Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane bakat. Iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Niku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tan. Pon niku terus. Niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat. Ini rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lugat, lha iki sing mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane boten mati tenan. Terus sumayab atukum fihi liuqdo adalum. Lah niku terus jadi perdebatannya ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Mohon terus jadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara orang Yahudi dipateni, cara orang Islam diangkat. Tapi mari jadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong ben maring Allah iku langit. Apa Allah ning langit? Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jumhur ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan. Karena piye dia harus dinyatakan gila. Uli langit diangkat ning langit buntis pokoknya walhasil lo disampai ana keputusan nek iki kuburane. Iya. Polemik-polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Ini perlu cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artine iso nurono. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nak sampeyan ana meja Isa turun Imam Mahdi. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi dimaksudkan di Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Ana sing yakini fungsine lah akhirnya akeh sing ngaku nabi lah iku perkara. Lho dene wonten ana silsilah. Ya agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Ora tak ulang sekali dari gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Mirza sampai Musaddaq sampai Ilya Aminuddin wa Amalillah ketemu Jibril macam-macam sampai perdebatan mereka Mutabaroh Tijani mergo dari nggawa mandat nure Kanjeng. Iku kuwabe iku berangkat dari satu lugat sing secara makna iku mustaqroh. Iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaine artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Wis perdebatan alam gaib sing debat wong doyan sego ora tau sambung, ora tau sing debatno ora tau mukasabah, ora tau marifat. Jadi masalah itu tadi, masalah ini Quran diturunkan luhutan, ada unsur luhutnya. Lalu luhut itu wong itu fantasi dhewe. Ini kulo cerita, kasus masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi itu jadi mitos. Mitosnya kebablasan ngati wong abangan lah melok-melok ketularan mitos itu. Itu sing disebut mitos Ratu A. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'atsukum fihi liqda ajalum musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaykum hafazah hatta idza jaa'a ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sumarudu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwa'u alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh yang buatan aktif. Bila ini yang dalam waktu ini,
Allah itu zat yang tidak mengaktifkan kamu bila ini. Maksudnya bukan ada aktivitas begitu. Yakti itu tegese nyekeli sapa Allah arwahakum. Ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu. Indan naumi nalikane turu. Wae alamulan pirsa sapa Allah ma ing perkara. Jarah kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh dindahari ing dalem wektu rino. Tumaya pasukum siji mongko nuli nangekno bangkitno sapa apa ing sira kabeh ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem wektu rino. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Terus iso tangi duwe karepane. Tujuane liudo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liudo supaya den sampekno atau den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu apa ajalun apa ajal musaman kang den tetepno. Wa ta ajalun musamma iku ajalu hayati iku ajal urip maksudnya batas akhir urip. Sumailahi mongko nuli maring apa marji hukum digali sira kabeh bil fa'ti lan fa'. Sumayuna bu mongko nuli nyritano sapa apa hukum ing sira kabeh. Dimas perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Fayujazikum mongko mal sapa wa kum ing sira kabeh iklan. Kon iki kula terangaken dadi jelas niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah nutur. Ya wa min ayatihi manamukum billahi napa wan. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar. Yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepen aktif ya aktif, kepen lungguh nggih lungguh, kepen mangan nggih mangan, kepengen ngalor nggih ngalor, kepen nyidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepe sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu, tentu kita bisa debat. Wong iso nentokno karepe, mergo melek. Lah saiki kira turu, sing karep tangi so. Sebab itu turu termasuk peristiwa yang dianggap termasuk kebesarannya ayatnya. Allah wa min ayatihi manamukum napa billaili wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya irodah, enggak duwe karep. Nyatane tangi. Berarti manusia itu total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikop di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati kodo alihal mota wa yursilu ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil. Tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tani. Jadi kalau baleni malen iki. Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane bakat. Iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Niku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tan. Pon niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat. Ini rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lugat, iki sing mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane mboten mati tenan. Terus sumayat atukum fihi liudo adalum. Lah niku terus jadi perdebatannya ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Nggih. Ini mutawafika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawafika ini ngeleng-ngeleng sitok. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafatu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar ndak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar lah Nabi Isa niku niki ruwono tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafiuka ilaih.
Aku iku nurakno kowe apa materi kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesias, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebab Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara wong Islam turune iku mateni wayak tulul kindir wayak sirus solid ning hati-hati soka iku mateni celeng babi lan napa merusak napa salib. Namun terus jadi mitos macam-macam tentang Isa. Corong Yahudi dipateni, corong Islam diangkat. Tapi mari jadi perkara redaksine barrofa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa Allah ning langit? Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita akidah. Akhirnya banyak ulama Al-Azhar yang kekinian meyakini warasuka ilayya orang kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rofa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Ben roh sama ini dolanan ilmu lughat. Karena kata rofa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit. Fisik ya. Engko ini bedane tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit, fisiknya apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warasuka ilayya artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal lokal yang amat-amat, misalnya yang terlalu sak juga saat itu diangkat semua. Mulai mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kau bisa mengganing langit, dari bekas-bekas nimbulan dari kuburannya, Sayyidina apa? Ngali. Ini kumulane kulo niku pun kulo hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kulo hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi, itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit sak fisik. Tapi ketika dimintai bertanggung jawab secara ilmu lughat dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warasuka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rofa ayar fa'urif atan itu sering terkait non materi. Kayak yang fa'il lagu ladina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan. Karena piawai dia harus dinyatakan gila. Uli langit diangkat ning langit buntis pokoknya walhasil harus disampai ana keputusan nek iki kuburane. Iya. Paham. Faro fi kaini. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat hati wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma salatuhu walakin subbiha. Tapi terusannya ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil ya. Lan aku gawe pengikut tem Isa. Iku sak dhuwure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing rutinitas tok nulis. Akhire nulis bentuk Isa itu Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno musyrik. Rata-rata sampeyan delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladzina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contone iku wong Yahudi juga. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nabi bener. Tahu Hitler itu lebih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantai. Akhirnya
polemik-polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Ini perlu cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafaku artinya iso nurono. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nak sampeyan ana media Isa turun Imam Mahdi. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi dimaksudkan di Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Isa wae jenenge Mustafa tapi fungsine Mahdi. Isa wae jenenge Ruhul fungsine ana sing yakini fungsine lah akhirnya akeh sing ngaku nabi lah iku perkara. Lho dene wonten ana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musodet ini itu keyakinannya ngoten karena ada Mesia itu ya Musodet sing ngaku napa? Nabi. Nah, kalau mulai ini ngomong ke Rumanto, kancamu sing bidol-bidol sing sering sufi kandhani, agama nggawe ruang fantasi. Ku kok do ngaku nabi. Ora tak ulang sekali dari gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Mirza sampai Musodet sampai Ilya Aminuddin wa Amalillah ketemu Jibril macam-macam sampai perdebatan Thariqah Mu'tabarah Tijani mergo jare menggawa mandat nure Kanjeng. Iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustakhraj. Iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaene artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Mulane kalau bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi yang subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Nah, tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa napa alam. Wis tetep mergo liyane itu mau teori itu. Nah, jangan yo bener. Imam Mahdi jenenge Mahdiyun Hadayah di Hidayatan Mahdiyan itu sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhirnya mulai Ahmad Ghulam Mirza, Nabi mulai dhisik yo wae. Nanti sampai wah kayak ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Dan sampai delok perdebatan Thariqah Tijani tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika mbutet Kiai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu di antara poin yang ditentang itu ketika di antara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Ya, penggemar saat itu kan nggak terima, mas. Perkara kan? Wah, perdebatan mus perdebatan alam gaib sing debat wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debat, ora tau mukataba, ora tau mari. Wong gento-gento bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini itu, ajarannya betul-betul merasa uang oleh ngawini apa? Itu. Mulai itu digandal. Jadi masalah itu tadi, masalah ini Quran diturunkan luhutan, ada unsur luhutnya. Lalu luhut itu uang itu fantasi itu. Kalau ini ngaji tafsir dengan santri pulau tak cerita. Lama ya kan, ono sing pakar, ono sing alim tapi ora pakar. Ya ono sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak ditanam. Kira masalah itu masih. Contoh gampangnya, Musa Samiri itu mitosnya kan, Fakobat cukup dan kola masuk sukaya Samiri, kola basur tu bima lam yak suruh, bihi Fakobat cukup datam min atari rasul, para batuha wa kadzalika sawarat li. Cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak pelacak Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran. Tipak pijakane sikile jarane Jibril itu duwe kekuatan, nah didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno itu didakok ning napa patung sapi. Sapi iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten itu diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Kan sebagian tafsir darane ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufassir sing era-era rasional kaya golongane Rozi Jalal. Nah, hukum wariku perkarane iku desain patunge iku. Iku cangkeme mangap. Terus dubure bukaan. Jadi kena angin nyuwara. Terus kok sulek kan repot. Jadi sederhana. Mata lu kan kena sebarang-barang sederhana. Oleh ke mufasir ke ulama rasional, itu gak serem. Mereka fantasinya itu
kurang. Tunggale Taltut nafsiri warafiu kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning lah. Karena tidak ada bahasa rofa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kenapa sing artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warafiu kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal Taltut nate rektor ngalaje. Iku kitab-kitabe cara berpikir begitu. Lah dari ulama sing bantah, pokoke diumuruk lama lah koyo kuwe. Repot kan amun pokoke. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting pokoke penting. Mungkin mikir edan buat edane ya. Masalah-masalah ngoten niku mau ndadekno ruang. Itu gale mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Gokul nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafa berpendapat Nabi Khidir udah urip. Jadi roken jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Wah, agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa. Wah, kira ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga sido kiri. Wah, Gus. Nah niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Gowo manuk cendet digowo-gowo ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Ya gowone kapal perahu ganti mati ya ora urip urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi dergowo iwak wis mati. Nek kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini untuk masalah agama, masalah yang harus kita imani, tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorifan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab bujar siwa takdil, itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan, ini disebut cerita Israeli. Di kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorifan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorifan, itu bubune kakean. Bumbunya apa mau kakek? Teman kakean, tiap kiai di versi dewi. Jadi torikoi mau tapas dewi dari mlebu swarga. Mau turuti kabeh. Itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna, terus analisisnya itu lugawi, wis ruwet. Agar analisisnya lugawi itu wis ruwet. Terus bahwa lagi ya tawafakum, bandingannya bisa disebut nama ini mutawafid. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus orang yang istilah kolal ulama, kolal ba'duhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail. Kolal ba'duhum itu pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah. Ini penting kalau aturakan. Selama ini santri salam itu kelemahannya gitu. Asal ono cerita kuning kitab diimani. Padahal misalnya kolal ba'duhum, kolal ba'duhum ulama atau kolal ulama. Kan tidak ada jaminan itu ada. Shorifan minal Quran wal hadis. Nabi Khidir si urip nganti kiamat kan tidak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir panjang ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tastati alaihi sabr. Ya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir. Semua itu macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wes. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti kolal ulama atau kolal ba'du sufiyah, kolal ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita, nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa alamna min ladunna apa? Orangnya itu begini-begini. Ini kula cerita. Kasus masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi itu
Jadi mitosnya kebablasan nganti wong abangan lah melok-melok ketularan mitos iku yaiku sing disebut mitos Ratu Adil. Ana sing meyakini Ratu Adil lho Megawati iku. Nah, itu kan terselipet. Ya, nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling ayu, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil ya padha-padha milih Mega, milih Dian Sastro. Malah jadi kabeh. Malah seneng barat milih Madura, barat jelas. Lho kan fenomena kayak Ahmad Musotte ini lepas dari teori konspirasi loh. Itu kan urusan intelijen yang teori konspirasi. Ini murni yang dari teori ideologi loh. Tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdia, David Koresh. Kasus-kasus gitu di barat, di Eropa, di Afrika banyak. Karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias. Itu Ratu Nawa. Tapi ngalim sapa sing wani dudono ana Quran hadis. Kulo apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kulo ngerasa enggak ngerti. Mung saya tenan ana hadis sapa paling enggak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Nabi Muhammad ngendikan yang ziru Isa hakaman muqsiton. Maksudnya Isa itu turun hakaman muqsiton. Yaiku napa yaqulu khinzir wa yaqsirut salih. Wa yadul jizya. Rak asli redaksi hadis itu kan ngono tok. Isa itu ben turun. Posisine iku ngukumi kelawan keadilan. Wa yaqsirut salih menghancurkan salih. Wa yaqulu khinzir wa yadul jizya. Sama dulu hadis-hadis wae itu enggak. Wah, nak kiai-kiai itu tambah-tambah. Ketemu Dajjal. Bariku duel, menang Isa. Wah, kayak film Joko Tembuk. Orang karu-karuan, itu kan. Dajjal, ben fantasi, ben Isa kalangan hebat. Dajjal dibuburi. Dajjal wongnya gede kok raga. Kupingnya kena gutur wong. Sampai gede. Semuanya pas duel ben Isa kalah. Ada lama sih, fantasi. Nah, itu rapat tidak ada kok jotosan barang. Pas Dajjal ketemu Isa itu faza bakama yazubul milku fil rokok wis hancur. Ini luwih hebat ngerti iki lho. Ora usah jotosan kan. Hancur. Lho niku kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan kola ba'duhum. Jangan-jangan ba'duhum di sini wong alim-alim tak Mustofa nak kena repot. Lho ini tenan iki lho. Lah kebetulan sekolah ba'duhum merasuki pikiran wong sing setengah roh agama, duwe fantasi iki. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan lah di duit roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ngono geman melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fakir roh Quran hadis itu roh melok. Imam Mahdi ana ora ape wong Allah. Kalau kita sering takut, anak ngono itu, kalau jenengan Imam Mahdi iki maksudnya takut iki. Ya ben orang arah ragu ben urip nganti parke dino dama. Nah, jenengan kan tiang alim amnor roh. Aku dhewe ora roh dhewe. Aku ya dari kitab ini, dari ba'duhum nek entek ba'duhum ora tau sing jelas. Jadi paham, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya. Kalau pola ba'duhum itu level sewet tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan sorihan Al-Quran wa Sunnah, itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musma'alah, juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru ba'din. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya, rumangsanya agar kola ba'duhum itu ya sakral, ya harus benar sampean. Jadi sebetulnya itu ada panduan. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang Mahdi dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori singkola ba'duhum. Kita ini memang kalau ada hadisnya saja gitu, Nabi itu hanya ngedikan gitu. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lalu itu nih wong sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah. Ya di mitos dhewe sampeyan negara iku makmur nek wis tekan Ratu Adil. Ratu Adil sapa meneh?
Mareni iki, kowe percaya sing ora jelas-jelas iku mareni. Kowe percaya nak bahwa inna ladina amanu wa amil sholihat mesti suar. Lah aku wis amanu ta urung, amil sholihan. Nah sing medhit-medhit ya mau tahu amin maruz sak nabi mengikut. Aku sing dikon ta ora ono kok repot bakat nawa imam. Akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula cek urip dari bapak zaman bapak nggih kuat yang aku. Tapi ya lokal lah. Dulu kula cek eling alit kula iki menangi omah-omah digruduki nom-nom mergo jare wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede lewat media. Mulai liyamil amalilan wa manjin niku sing roh kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi karena itu kemarin di SIG di Metro TV itu ketika diwawancara itu gue tengok di wong Islam itu diyakinkan di Quran, wong Kristen diyakinkan dia tahu. Itu tadi karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Itu misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong di fantasi dewe-dewe. Penggemar Rusen darani ku Rusen, penggemar Mustafa itu Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah itu. Darani Nabi tawali kan untung, kan ada menengah itu. Akhirnya berkembang. Bentangannya macam terus delik nih Gunung Bogoran macam-macam. Samangannya untuk wahyu. Itu kan urusan macam. Urusan macam-macam juga ada orang kiai. Wis rapati juga pikir kali. Samangannya juga ada mustajab kan. Tapi nak omai api ya omai ono TV nih samangannya orang mus. Itu kan urusan macam-macam. Mana hakikatnya oh biasa yang bersok. Cuma secara pencitraan sawangannya sing ngene iku macam sing ngene ora macam. Nah, beda sing ngaku nabi yo. Sotek itu diliane yang digone gunung ning pinggir Bogor. Itu tadi kalau baleni malih. Redaksi-redaksi di Quran. Mulane ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang yang menguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Riskan. Jadi itu pahami, jadi ya tawafakum ya sampai saat ini besok bahwa ya tawafakum itu tidak harus artinya mati. Kalau ayat ini wawaladi ya tawafakum bilai. Nah kalau kata ya tawafakum tidak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika warofiu kailaya ya mesti artinya mati. Dan itu yang dianut saltut, Rektor Al-Azhar. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nah iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma sholat. Soal bentuke nganti ngangkat ning langit iki wawahu ala. Paham ya, niku penting kula terangaken.